Amen. Praise God. Nasugad didi ha, ano na, bubuksan ko ito. Sige, di pa kasi nakakapalit hin Bible. Mga taga-Roma. Balik kita ha, chapter 1, verse 17. Di ba, nasugad didi? Sapagkat ipinapahayag sa magandang balita kung paano itinuturing na matuwid ang tao, at ito'y sa pamamagitan lang ng pananampalataya. Ayon nga sa kasulatan, sa pananampalataya mabubuhay ang matuwid. Basaha ta ha Waray. Kung kay nagpapadayag an maupay nga sumat kon gin-uunan-o han Dios nga magmatadong ngadto ha iya an mga tawo. Pinaagi ini hin pagtuo tikang ha tinikangan ngadto ha katapusan. Sumala han siring han kasuratan, an tawo nga ginpakamatadong han Dios pinaagi hin pagtuo mabubuhi. So, it aton pagsunod hit Ginoo, it nga mahiunong hit kaligtasan, di ba, it pagtalwas ha at hit Ginoo is pinaagi hit paghimo ha at nga pagiging matadong. Di ba, pagiging matuwid, ibig sabihin mo, tama it aton kinabuhi hit Ginoo, ginhimo kita nga matadong hit Ginoo. Asya la it paraan hi kita maliligtas. Kaya, di ba, it kaligtasan, kanan Dios talaga pagbuhat. Kasi, diri ta kaya tadongon it aton sarili. Diri ta kaya maging matadong didi hit harapan hit Ginoo. Amen. So, asya it aton pirmi huhunahunaon, di ba? It kinabuhi nga may kabanalan, it kinabuhi nga matadong, nga maging matuwid kita dida hit harapan hit Ginoo. Di ba, nasugad didi, tikang hit tinikangan ngadto ha katapusan. Kasi, di ba, asya it aton gin-aadman, it aton, it pagtalwas ha at hit Ginoo, proseso. Di ba, sugad man kita it ligaw. Ligaw kita, pero hit tinikangan nga himuon kita nga ighatag han Dios it katadongan ha aton, it iya katadongan ha aton pinaagi hit aton pagtuo kan Jesucristo, nahitultol kita han tama nga dalan. Amen. Asya it katikangan hit pagliligtas, nahitultol kita hin tama nga dalan, ngan dida it nga dalan kailangan ta pagsusugon, ti pagkadto hit Ginoo, nga didto hit katapusan hit nga dalan, aadto it kaligtasan, aadto it katalwasan. So, dida hit Biblia, may-ada tinutukoy nga pagliligtas. It nga tulo nga verb hit pagliligtas, iginligtas, iginliligtas, ngan hin maliligtas. Di ba? It proseso hit aton pagiging, hit katadongan nga aton iginhahatag hit Ginoo is may-ada tutulo nga proseso. Iginhatag ha aton an katadongan han Ginoo pinaagi kan Jesucristo. It proseso naman, it yana naman, hi kita bilang mga nagkarawat na kan Jesucristo, praise the Lord, ginhihimo kita nga matadong hit Ginoo ngan hit dulo, magiging kumpleto it aton pagiging matadong, it aton pagiging tama hit Ginoo. In a sense nga magiging perpekto kita, nga diri na talaga kita magkakasala. So, asya na it panahon nga liligtas kita. Magiging perpekto kita, diri dara hit aton sarili, kundi peperpektohon kita hit Ginoo. Praise the Lord, di ba? Asya it aton pangarapan hit aton kinabuhi, magiging perpekto kita. Peperpektohon kita hit Ginoo balang araw. Kon mananatili kita ngan pagsususugon ta it nga dalan, ti pakadto ha iya. Kay nasugad liwat it Biblia, it Dios it nagkukumpleto hit aton pagtuo. Di ba, pagkumpleto hit aton pagtuo ngan mabalik hi Jesus nga mawaran it kasalaan kalibutan, asya na it nga diri na liwat kita magkakasala. So, pag diri na kita magkasala, perpekto na kita. Di ba? Kaya hingyapon ta nga, di ba, hanggang dulo. Tikangan ta. It kaligtasan, proseso, pinaagi hit maliligtas kita kasi ginhimo kita hit Dios nga matadong. Asya it una nga nangyayari ha at, itinuring kita han Dios nga matadong. Pinaagi kan Jesucristo, di ba? Hit pagkinakalawan kita hit Ginoo, diri na it kita it kinikita, kundi hi Jesus nga yaadi ha at. Di ba? Hin-o man an nakipag-isa na kan Cristo, bag-o na hiya nga tawo. So, itinuturing kita nga matadong dara kan Cristo. Di ba? Nagkakamay-ada ta katadongan, kay gintagan kita or gin-cover kita dara hit aton pagtuo kan Cristo. Ngatanan la, di ba? Praise the Lord. Pirmi hit kalakip hit aton talaga kinabuhi. It ngaran ni Jesucristo, kay yaadto ha iya it kapangyarihan, yaadto ha iya it, ha ngaran ni Jesucristo la kita mas matatalwas, di ba, nasugad ha aklat ng mga Gawa. Waray iba nga ngaran nga iginhatag an langit ngadi ha kalibutan nga kita matatalwas, kundi ha ngaran la ni Jesucristo. Amen. So, asya it una nga proseso. Itinuring kita nga matadong han Ginoo dara han aton pagtuo kan Jesucristo. Ngatanan it buhat hit Ginoo. Ikaduha, han una, han itinuring kita nga matadong han Ginoo, natalwas kita han pagiging alipin han kasal-anan. Di ba dati, napawalang sala kita, napatawad kita han aton kasal-anan, napalaya kita han pagkakaalipin han kasal-anan. Di ba? Hunaan ta an aton kinabuhi dati, han diri pa kita nagpapangalagad han Ginoo. Gidadalii la makasala, gidadalii manakit han iba nga tawo, kay ano, alipin kita han kasal-anan. Di ba nasugad han ginbasa ta kan Pablo, nasugad hi Pablo, "Ginbubuhat ko an mga butang nga diri ko karuyag pagbuhaton, ngan diri ko nabubuhat an mga butang nga karuyag ko pagbuhaton." Kay ano, alipin man hiya han kasal-anan. Di ba? Asya man it alipin, di ba? Imagine naton la it nga word nga alipin, like, kunta hi kita, may-ada ta uripon. Ano man it aton igpabuhat ha iya, waray hit niya, waray hit usa nga tawo nga aton uripon, waray hit niya mabubuhat kundi pagbuhaton. Like hi kita, di ba, nasugad liwat an aton ginbasa, kun hin-o man it aton ginsusunod, asya liwat it aton agaron, asya it aton master, asya it aton Panginoon. So, hit aton kinabuhi, pakianhi ta, hin-o ba it aton ginsusunod? Di ba? It aton sarili, or it Dios? It kalibutan, or it Dios? It pagminakasasala, or it Dios? Di ba? So, asya it una nga proseso hit pagligtas ha aton is itinuring kita nga matadong, matuwid, dida hit harapan hit Ginoo. Ikaduha, it paglinis ha aton hit aton sala. Kay ano, yanhi pa kita kalibutan, nagkakasala pa kita. Pero para matanggal ha aton, bug-os nga matanggal ha aton it nga pagkakasala, ginlilinis kita hit Ginoo pinaagi hit baraan nga Espiritu. Igin-impart ha aton, igin-i-impart ha aton, ibig sabihin, ibinabahagi ha aton hit Ginoo it iya katadongan. Diri la kita itinuring nga matadong, kundi karuyag hit Dios nga himuon liwat kita nga matadong. Amen. So, asya it iya goal, it iya purpose hit aton mga kinabuhi, di ba? Hi kita, pirmi ta isipa. An plano han Ginoo ha aton is maging mabuti kita. Di ba, han ginhimo an tawo han Dios sinugad hiya maupay. Very good. An tawo la ngani an iya sinugad nga very good, an iya pagkita, ibig sabihin, ginhimo an tawo han Dios nga mabuti. Kaya lang, nagkasala kita, naghugaw kita. Kaya yana, ibinabalik kita, ginlilinis kita han orihinal nga ginhimo ha aton nga maging malinis kita. Kaya nga hit aton pagpangalagad hit Ginoo, nagbag-o kita, di ba? May mga butang, hallelujah, praise God. May-ada mga ginbubuhat ta dati nga diri ta na ginbubuhat yana. Asya it proseso hit ginhihimo ha at hit Ginoo, ginhihimo kita niya nga matadong. Han una, itinuring kita niya nga matadong. Ikaduha, it proseso, it tinatawag nga sanctification is ginhihimo kita niya nga matadong. Karuyag niya, hi kita liwat maging matadong. Pinamamatian ko kon tilugsong tak ama, kay papalit ak hin tubig. Wait. 那我们也睡。 啊？ 睡。 哦，好，要等一下，我要去，先去忙一下。 哦，好，好，好。 Wait lang. Busy pa kuno hiya. Ano kuno hiya maalog. Yana naman it proseso hit hi kita ginhihimo kita hit banal is kanan Dios la gihap it pagkilos ha aton pinaagi hit Banal nga Espiritu Santo. Kaya ngani, di ba, pirmi ta gin-memorize ta an Galatia 5:22, 23. Di ba? Kasi didto kikitaon, asya it bunga, or dida kikitaon kon it usa nga tawo may relasyon hit Ginoo. Kasi it, ano it tawag hini, it term ha aton, it pangilal-an nga hi kita, anak kita hit Dios, is may nagiging sugad kita kan Kristo. Di ba, it nga tinatawag nga Christ-likeness. Magiging, it plano hit Ginoo nga mahinugad kita kan Kristo, di ba? Maging perpekto. Makaligtas kita hit kasal-anan. Kasi, it aton, di ba, it aton problema hit tawo is it pagmakasasala. Kasi it kasal-anan, asya it nagbubulag ha aton hit Ginoo. Kaya ngani ha dulo, it kaparusahan hit kamatayan is ikaduha nga kamatayan. Ngan didto hit kamatayan, talaga nga it spiritual nga kamatayan, asya it pagkahibulag hit Ginoo. So, di ba, kun iisipon ta, it puno't dulo hit ngatanan is kasal-anan. It tawo, it paraan hit Ginoo nga may-ada impyerno para maparusahan it kasal-anan. Kaya lang, it dahilan nga ilalabog it usa nga tawo didto ha impyerno is kasi makasal-anan. So, ano it solusyon? Maging malinis kita dida hit harapan hit Ginoo. So, diri ta kaya labanan it paghimo hit kasal-anan. Di ba, bisan pa la ngani ha aton yana, may-ada ta relasyon hit Ginoo. Maaram kita nga pinananahanan kita hit Banal nga Espiritu Santo, kay ano, may-ada pagbabag-o hit aton kinabuhi. Pero from time to time, oras-oras, minuminuto, nagkakasala la gihap kita. And praise God, salamat sa Dios kay tapat hiya nga nagpapatawad hit mga tawo nga nag-aaro ha iya hin kasal-anan. Di ba? Kaya nga, di ba, ayaw, it nga, ayaw kita pagdagmit hit pag-judge hit iba nga tawo nga, ay, kuan, nagbubuhat hin asya ini hit iya kinabuhi. Kasi, hira liwat, piriso liwat it hira hit, alipin it hira hit pagkasal-anan. Sugad ha aton dati, kun paano nga gisasayuni ha aton magkasala, sugad man it liwat hit tawo nga diri pa nakilala kan Kristo, nga gidadali ha ira nga magkasala. Kay ano, piriso liwat hira hit kasal-anan. So, diri liwat it nira kaya pigilan unless kumarawat hira kan Kristo. Kaya nga it solusyon is ipakilala hi Kristo ha ira. So, asya it ngan, di ba, hunaa ta liwat pirmi hadto nga sugad man liwat it an aton kinabuhi, pero salamat sa Dios, han iya gugma, han iya habag nga natalwas kita hit nga kinabuhi nga nakatingkasisidman nga an aton la ginbubuhat kasal-anan. So, dida hit proseso nga aton pagpangalagad hit Ginoo, gintatanggal kita hit kasal-anan. Bagin it kapangyari, ginpapalaya kita hit kapangyarihan hit kasal-anan. Na, di ba siguro kilala ta hi Hitler dati? Di ba hi Hitler at nga gidadamuay nga tawo nga iya ginpapatay didto ha Holland, han ginpakurian nira an mga Hudyo, mga Hudyo at, yana ako lat ka-realize, di ba? Kilala ta la hi Hitler nga maisog, di ba? As it nga darahunon ta ngani it nga pag-Hitler it ngaran or ginngangaranan ta it usa nga tawo nga maisog nga Hitler. Di ba? Pero hi ako, diri ko at maaram kun ano it an nangyayari, kun kay ano at nahinabo, kun kay ano ginbuhat ni Hitler. Pero pareho siya, di ba? Kay available na it impormasyon yana, nahibabaroan ta an mga history, an mga pangyayari hadto. Ngan an ira ngay-an, numero uno nga kontra or gindadakop or ginpaparusahan is an mga Hudyo. An may-ada usa nga pamilya, kan pamilya han Tenenbaum nga ginbubuligan nira an mga Hudyo nga makatakas didto hat nga ira bansa ha Holland. Kaya lang, gintraidor hira. An nangyari, nadakop hira nga usa ka pamilya nira, Christian hira, an ira tatay, lagas na, siguro 80 na ta an edad, tapos hi Corrie ten Boom, tapos hi Betsy, mga Christian hira, wara nira mga asawa. It nga, as it nakadto hira han, as in, an usa nga kwarto, 700 ka tawo, nagsusuruksok hira, tapos an ira pagkaon, usa la ka beses han usa ka adlaw, tas ginpipinatrabaho hira, parang gikukurian ira sitwasyon. Trabaho na at ni Hitler ha ira, pero didto han sulod han ira kwarto nga ira gin-uukyan nga gihugawi, tas nga gikukurian ira sitwasyon, nagsi-share la gihap hira hin gospel. Tas han pag namatay hi Betsy, an iya bugto didto han sulod han hat nga ginpipirisohan ha ira, nga ginpapatrabaho la gihap hira. Pero hi Corrie ten Boom, nakagawas hiya. Tas asya at nga, kuan, sikat it hiya nga Christian nga nagpe-preach hit bug-os nga kalibutan. Pero namatay na it ada hiya na. Tapos asya it sinugad hiya, di ba na, nagsi-share na hiya hin Word of God hit bug-os nga kalibutan, nagta-travel hiya, gin-i-invite hiya, and usa nga sermon, sinugad hiya, nga akon napamatian. It kapangyarihan para malabanan ta it kasal-anan is available ha aton. Or hit ngatanan nga tawo, kasi aada man la it paghigugma hit Ginoo ngan pinaagi hit Banal nga Espiritu Santo, malalabanan ta it kasal-anan. Amen. So, asya it aton na, pero pirmi kita nakikipag-away hit kasal-anan. Di ba? Yaada kita hin labanan ha pamamagitan hit aton sarili, ngan hit aton sarili, ngan hit pagkakasala, hit kasal-anan. Di ba, unless ma-realize ta nga yaada kita hit labanan, di ba, ano ba, it sundalo ba nga nakikipag-away an ginbubuhat, di ba, nag-training. So, asya dapat it aton mindset nga nagte-training kita, ginbubuhat ta in para malabanan ta it kasal-anan nga pinaagi la liwat hit pagbulig hit Ginoo pinaagi hit Banal nga Espiritu Santo. So, di ba, praise God, kasi ngatanan iya, ngatanan kanan Dios kusog, kanan Dios kaburut-on, iya ngatanan. It may-ada ta yana, it aton pagtuo, it aton gahom nga makakilala ha iya, it gahom nga makaintindi hit iya baraan nga pulong, ngatanan tikang hit Ginoo. It karuyag la hit Ginoo nga karawton ta it ngan sumunod kita ha iya, ig-surrender ta it aton kinabuhi, bisan ngani it kusog diri ta kaya, di ba? Tikang la gihap hit Ginoo. Praise God. Kaya, asya ito. Kaya isapamuhay ta it aton pagiging anak hit Dios, di ba? So, di ba, kun ano man it aton pagbuhaton, ano man it aton pag-isipon, hunahunaa ta pirmi nga anak kita hit Ginoo, ano man it aton mga plano, it aton mga desisyon, pirmi ta igbutang it aton hunahuna nga anak kita hit Ginoo. Pagginbuhat ko bain, makikitaan nga anak kita hit Ginoo. Pagginbuhat ko, dapat diri ko in pagbuhaton kasi anak ak hit Ginoo. It nga sugad ba hit nga mindset nga nagkakamay-ada kita hin limitasyon or hin boundary, dara kay anak kita hit Ginoo. Kasi dara ta it ngaran hit Ginoo. Labi na kon nasugad kita nga anak ak hit Ginoo. Di ba? Praise God. Kasi han ginpatawad kita, di ba? Han kumarawat kita han kan Hesukristo, han pinaagi han aton pagtuo, di ba? Gin-ampon kita niya. Di ba, mababasa ta ito ha John 1:12. Hinumanan kumarawat, ngan tumuo ha iya, gintatagan hin karapatan nga maging anak hit Dios. So, dida hit proseso nga paglilinis ha aton nga maging matadong kita is anak kita hit Ginoo. Nabubuhat ta it kasi anak kita hit Ginoo. Amen. It last naman is makumpleto it pagkawara hit kasal-anan hit aton lawas. As in, perpekto nga diri na magkakasala. Ngan mabubuhat it pag tinagan kita hin glorified body. Glorified body, ibig sabihin, nga naluwalhati na nga lawas nga diri na magkakasala. Di ba? Ini nga lawas mahihibang in, diri ta angay awilan, pero habang yana kita ha tuna, alagaan ta hin mabuti para mapakinabangan ta, maging halaba it aton kinabuhi. Pero diri in asya it aton lawas ngada hit kahasta. Kasi pag it tawo namatay, di ba, tatagan kita hin lawas nga malinis, lawas nga luluwalhation, ngan lawas nga diri na makakasala. Kasi hit dulo, magiging perpekto. Kaya nga nasuga ha, ha Hebreo. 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 Ano it nga verse? Nasuga didto nga, "Without holiness, no one shall see God." Wait lang, ano ito? Ano it nga verse? Wait lang, nalimutan ko na ano nga verse. Para kita liwat niya. Hebreo 12:14. Hebreo 12:14. Nasuga pa. Pwede nga ni, waray ko pamati. Hin-o it magbabasa? Hebreo 12:14. Basahin ko. Sige. Sige, Ate Sol. Sikapin ninyong makasundo at magbanal sapagkat hindi ninyo makikita ang Panginoon kung hindi kayo mamumuhay ng ganito. Amen. Amen. Hit English kasi nasuga didi, "Without holiness, no one shall see God." Kun diri magiging banal it usa nga tawo, diri makakilala hit Ginoo. Kaya nga, di ba, pirmi ta ginpapahinumdom, it nga salita han Ginoo han didto han Old Testament nga, "Mamuhay kayo bilang mga banal, sapagkat ako na iyong Diyos ay banal." Mini-mirror ta kun hin-o it Ginoo, di ba? Paano kita, hi kita bilang mga Kristiyano, paano kita nagiging buwaon nga diri ta tinutuyo? Like, or paano ta ginlalapastangan it Ginoo? Pag hit aton kinabuhi, it nga nagbubuhat kita hin mali nga diri naman ginbubuhat it Ginoo. Like, for example, hi kita, nagbubuwa kita. Ano it pagbuwa? Di ba it pagbuwa, buwaon kita? Kun buwaon kita, ibig sabihin, ipinalalabas ta or dara hit aton pagbuwa, nahipapagawas ta nga it Dios buwaon liwat. Kay ano, ginhimo kita hit imahe han Dios. Di ba? Kun nagbuwa kita, ginhihimo ta liwat nga buwaon it Ginoo la. Kay ano, ginhimo kita hin imahe han Dios, ngan anak kita niya. Di ba, kun hin-o it aton ginsusunod, kun ano it nakikita hit aton kinabuhi, asya it aton gintitikangan. Di ba? Dati, magpakasasala kita, kaya anak kita han kalaban, anak kita han kalaban, kaya nga nasugad hi Jesus, anak kamo hit iyo tatay, it iyo tatay nga the father of lies. Hi Jesus la liwat it an nag-describe kan Satan that he is the father of lies. Di ba? It iyo tatay buwaon. Kasi hiya it iyo ginsusunod, yana. Di ba? Kun hin-o it aton ginsusunod, asya it aton gintikangan. Kun ginbag-o na kita hit Ginoo, nga gin-ampon kita hit Ginoo, ano man it aton pagbuhaton, magre-reflect hit Ginoo. Kaya kun hi kita nagbubuwa, kun hi kita nagbubuhat hin maraot, ginre-reflect ta it Ginoo. Asya, dida hit nga paraan nagiging nilalapastangan ta it Ginoo. So, asya it importante hit word nga it pagiging matadong ngan hit kabanalan. Kasi, so, magdukot man it hira, di ba? It pagiging banal is it pagiging matadong liwat. Ngan, asya it last nga pagbubuhaton ha at magiging peperpektohon kita hit Ginoo ngan matatanggal kita totally hit kasal-anan ngan diri na kita magkakasala. Ba, hi kita, hit aton kinabuhi, in nga kalibutan, God wants to save us from sin. Karuyag hit Ginoo nga igligtas kita hit kasal-anan. Kay ano, it kasalanan, it aton problema, it kasalanan, it nagbubulag ha at hit Ginoo. Ngan, di ba, hi Jesus, kinan hiya, basaha ta ha Juan 1:29. Juan 1:29. Hin-o it makakita, pakibasa. Juan 1:29. 29 la? Sa Juan. Kinabukasan, nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya. Sinabi niya, "Tingnan ninyo siya, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan." Amen. Amen. Praise God. Hi ako, talaga, ha Diyos it kapurihan kasi hiya la talaga it naghahatag ha at hin kaaram. Ha namamati ak kakulop. Oo nga, no. Kasi han pinamamatian ko in, oo nga, no. It aton problema talaga, it kasal-anan. Ngan kaya nasugad didi, nasingani hi Jesus ha kalibutan para tanggalan it kasalanan hit kalibutan. So, kasi pag waray na kasalanan hit kalibutan, di ba, asya it paraan nga mapapadaog kita hit Ginoo ngan asya liwat it dahilan para mahibubulag kita hit Ginoo. Hallelujah, praise God, nga hiya it nagbubuhat hit ngatanan para kita matalwas. It aton la parte, karawton it ngan magsunod ha iya. Bisan ngani it pagsunod, nagtitikang la gihap it Ginoo. It aton la it pagkarawat hit Ginoo, it pagtuo, it pag-ayon nga hi Jesu-Cristo namatay para ha aton, hiya it Anak hin Dios, isinugo hiya hin Dios, ngan hiya liwat in Dios, di ba? Nasugad didi, narito ang tupa ng Diyos, an Kordero han Diyos na ihahandog, ighahatag upang mag-alis ng kasalanan ng mga tao sa mundo, di ba? Tanggalan it kasalanan dinhi hini nga kalibutan, it kasalanan hit mga tawo. So, para hiton nga paraan, magiging matadong kita. Ngan kukumpletohon hit Ginoo nga magiging perpekto kita hit dulo. Kay ano, nasugad ha Hebreo 1, ha Hebreo 12, balik kita ha 12, verse 1 to 3. Hebreo, para nagpaka-attend han online. Pero pabayaan, praise God. Efeso, Hebreo 12, 1 to 3. Sino Sige, Ate Sol, ikaw na na. Nga, dahil sa napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, tanggalin natin ang anumang balakid, ang kasalanang kumakapit sa atin. Buong tiyaga tayong tumatakbo sa takbuhang nasa ating harapan. Hanggang 3. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Sa kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula sa simula hanggang katapusan. Dahil sa kagalakan naghihintay sa kanya, hindi niya inaalantala ang kahihiyan ng pagkamatay sa krus at siya ngayon'y nakaupo sa trono ng Diyos. Isip-isipin ninyo kung paano ang tiniis niyang pag-uusig sa kamay ng mga makasalanan upang hindi kayo malupaypay o panghinaan ng loob. Amen. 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 Praise God. Di ba? Nasugad didi. Napapaligiran tayo ng maraming tao na nagpapatotoo tungkol sa pananampalataya nila sa Diyos. Di ba? Hi kita, nabe-bless liwat kita pag it iba nga tawo nagse-share hin testimony kung paano kinilos an Diyos it ira kinabuhi. Ngan nasugad didi, kaya talikuran na natin ang kasalanang pumipigil sa atin at alisin ang anumang hadlang sa pagtakbo natin. Di ba, it aton pagpangalakad ngadto hit Ginoo, buong tiyaga tayong magpatuloy sa takbuhing itinakda ng Diyos para sa atin. Di ba, it pagiging, di ba, it paglakat or pagdalagan is nahingangadto kita hit isa nga lugar. Diri as is it aton kinabuhi. Diri kita stagnant. Nagkakamay-ada. It nga progreso ba? Kaya nga, ayaw, diri pwede nga hi kita bilang anak hit Ginoo, waray magbabag-o hit aton kinabuhi. Kasi it plano hit Ginoo ha aton, bag-ohon kita. Di ba? Ig-look back ta han anaa ta, han bilang han mga bag-o pa la kita nga mga Kristiyano. Ano an ginbag-o ha aton han Ginoo? Ano an aton mga nahibayaan na, salamat sa Diyos, han kusog nga iginhatag ha aton, nga mga buruhaton nga nahibayaan ta na? Di ba? So, kasi kikitaan ta nga may-ada progreso hit aton paglakat. Diri na kita, praise the Lord, diri na kita sugad han dati. Amen. Di ba, ha Diyos it kapurihan, diri na kita sugad han dati. Asya it aton paghingyapon, Lord, bag-oha ak. Di ba? Ngan diri makuan, diri masayon. Di ba, kada adlaw kita, pinamumutlaw kita. Bukod pa hit problema hit pamilya, problema hit pinansyal, yada pa it temptasyon hit kasal-anan. Di ba? Diri madali. Diri madali, pero nasugad it Ginoo. Nakaya na niya in nga kalibutan, kaya kakayanan ta liwat, kasi pagsususugon ta it dalan nga gin-agian hit Ginoo ni Jesucristo. Kaya nga si Jesus ang daan, kasi una na niya ginsusog an dalan kung paano kita magkakamay-ada hin kinabuhi ha kadayonan. Amen. Buong tiyaga tayong magpatuloy sa takbuhing itinakda ng Diyos para sa atin. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Hit Ginoo la, ngadto la hit Diyos it pangulaw, kasi kun nasugad liwat hi Corrie ten Boom, ayaw, pag kumulaw ka hit kapaligiran, madidepress ka. Pag kumulaw ka hit im sarili, madidisappoint ka. Pero kulaw ngadto kan Jesus, kay adto it kaupayan hit ngatanan nga butang. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang sandigan ng pananampalataya natin mula sa simula hanggang sa katapusan, di ba? Tikang hit katikangan ngada hit katapusan, hi Jesus la it aton kailangan. Amen. Tiniis niya ang paghihirap sa krus at hindi niya ito ikinahiya dahil iniisip niya ang kaligayahang naghihintay sa kanya. At ngayon nga ay nakaupo na siya sa kanan ng trono ng Diyos. So, isipin niyo ang mga tiniis ni Jesus na paghihirap sa kamay ng mga makasalanang tao para hindi kayo panghinaan ng loob. So, di ba, hi Jesus tawo, literal nga tawo nga sugad ha aton. Kaya, ano man it aton pinagdadaanan yana, gin-agian na it ni Jesus. Kasi 100% hiya nga tawo, binayaan niya ang kaluwalhatian para lumugsong ha dinhi ha tuna, mamuhay bilang it nga kinabuhi nga may-ada ta, sugad hit lawas nga gintutukso, pero waray hiya magkasala. Kaya nga hiya an perpekto nga kordero han Dios, nga halad han Dios. Kasi waray hiya pagkasala. Ngan kinailangan niya magin tawo kasi it iya ililigtas tawo. Waray kita pwede igrason nga hit aton kinabuhi, makuri talaga, makuri. Pero let's not have any excuses. Ayaw kita pagminalakararason nga kay asya nganhi, kay asya in, asya siyada. It nga, i-admit ta na la hit aton sarili nga maluya kita. Aminon ta na la hit aton sarili nga maluya kita, aminon ta na la hit aton sarili nga diri ta kaya. Para hiton nga hiton nga panahon is ha Diyos kita umaro hin kusog. Kasi kon kaya ta, diri ta kakailangan it Ginoo. Di ba? Pag kaya ta, pag-feeling ta kaya ta, pag-feeling ta makusog pa kita, diri ta tatawagan it Ginoo. Pero pag gina-acknowledge ta, inaamin ta hit aton sarili nga, "Lord, makuri, Lord, diri ko kaya, buligi ak." Di ba? It Diyos, pirmi malipayon na naghuhulat ha at hit pagtawag ngan hit aton pangaro hit bulig ha iya. Amen. So, asya it, di ba? It aton kaligtasan pinaagi hit katadongan. Katadongan nga tikang hit Ginoo, diri tikang ha aton. Ginhimo kita nga matadong, ngan gintatanggal kita hit kapangyarihan hit kasal-anan, ngan hit dulo, asya it magiging kumpleto kita, tatanggalan totally ha aton it kasal-anan. Wait la. So, asya it hit kuan, hit verse 2. Kasi hit English kasi nasugad dida. Adoy, hi Jesus, di ba, ituon naton it aton mata ngadto hi Jesus, kay hiya it leader ngan, wait la, hiya it, ay, in Tagalog. Hiya it gintitikangan ngan hit kabuuan hit aton pagtuo. So, hi Jesus la ngahaw it magpeperpekto hit aton pagtuo ngan pinaagi hit perpekto nga pagtuo, magkakamay-ada ta perpekto nga kinabuhi nga nagtitikang hit Ginoo, di ba? Peperpektohon kita niya, perpekto nga diri na magkasala ngan totally tatanggalan kita hit kasalanan. Bag-o nga lawas nga diri na matitimp, nga sugad kan Jesus, di ba? Jesus nabanhaw, may-ada niya bag-o nga lawas, bumalik hiya ngadto ha langit, pumuroko han tuo, dida han Ginoo, nga may-ada niya bag-o nga lawas. Kaya magiging sugad liwat kita hit, in Jesus' name, hit kaurian hit aton kinabuhi, hit aton kaurian hit aton lakat ngadto ha Ginoo. Ngan, di ba, ma-encourage la kita nga it Dios it magpeperpekto hit aton pagtuo. Yana it aton guti nga pagtuo, ihatag ta hit Ginoo or pangaroa ta hit Ginoo nga dugngan niya it aton pagtuo. Kasi pagtuo it aton kailangan. It tutulo nga virtue nga kailangan hit aton kinabuhi is pag-ibig, pag-asa, ngan hin pananampalataya. Pag-ibig it pundasyon hit aton relasyon hit Ginoo, ngan relasyon liwat hit aton igkasitawo. Pag-asa it aton, pag-asa, kailangan ta naton it pag-asa hit aton kinabuhi kasi asya it, an tawag hin, it maghahatag ha aton hin kusog nga makapagpatuloy kita ngan pagtuo it aton, kailangan ta it pagtuo kasi it pagtuo sigurado kita hit mga butang nga diri ta kinikita. So, kailangan mawara man ha aton it ngatan hit butang dinhi ha kalibutan, sana magkamay-ada kita hin nga tutulo, pag-ibig, pag-asa, ngan hin pananampalataya. Kan, di ba, kasi it pag-asa, asya it nga may-ada ta kinakaptan. It aton pag-asa, hi Jesus, nga biskon manluya kita, maaram kita nga hiya it magpapakusog ha aton. Paso hinumdumi ta in nga tutulo. Love, hope, and faith, di ba? Pag-ibig, pag-asa, ngan hin pananampalataya. Kailangan ta in para makapagpatuloy kita dinhi ha kalibutan. Amen. So, asya it, hinumdumi ta it word nga katadongan, it pagiging matadong, it pagiging matuwid, kasi asya it paraan para kita maligtas, it pagiging matadong nga diri tikang ha at kundi tikang hit Ginoo. Itinuring kitang matadong, ibinilang kita bilang matadong, iginhahatag ha at it nga katadongan para hi kita liwat maging matadong, ngan ha dulo, makukumpleto it aton pagiging matadong, nga mawawara kita hit kapangyarihan hit kasal-anan. Kasi it kasal-anan it nagbubulag ha aton ngadto hit Ginoo. Praise God. Sana na-bless kamo. Hi ako na-bless ak hit pulong hit Ginoo. Salamat sa Dios. Hiya it kapurihan.